Нөрөөннөргү кеңнел мен сахып сериалог доктор тестинг агарда эге сайынгы эфири көрөт студияга итачы Алексей Лукин. Бүгүн беребитке улус интернетине ылжыттар бар болуктара, ол курдук атаксия атындык аттакка салга ден ыры ден тугуй, ол ыры хайдак эмтелерин тугунан билсекпет, ону теңе урулу түрк комуктар арнаминарын онна оордарын тугунан кепсетекпет. Бегиннин бирге болуң. Кенеги кемге олоқытты тәңге қырдылан анығы технология мұңтурдық сайдыбыт кемегер медицина әйгетігер үйерек білі тағыма әме үрдік чепчалары да байар. Бүгін беге кең білейлік нымну бәйтін арыйларын олоққа келлер бейт медицинская наука докторы профессор Российской Федерации төлек браға Дмитрий Гаврилевич Тихоновы кітті білсевет. Том, Дмитрий Гаврилевич, бастадан тұран кепсетеге керегінене беге кампания бо әрелләк партнеруттан үйе хұрында ханға бұрулу хүздер нөмерін әнеға бәләк бұхытына оныр бұрын көңілділәң. Оннаттан тұқтен, бұ Құтығылу үнен Федеральный университет егенін Дұрубия Научный Чиншер Институт ұчуынайдыра. Бұ сотырутағыта салға атындыға тәқәте атаксия дейін ұрыны әмтерге патентын бұдан үйері істеуіппет. Де бұ бейі көрі әшілі спино-церебральная атаксия первого типа. Наследственные яры передаются по наследству. Андрей Дуга редкой соус яры. Холовра бир случай сюстынча. Нелення костер. Бу восточной Сибирь геовитр сахаригар бир улахан крупный очаг. Бир улахан крупный очаг бар. Ону еще Белю энцефалитин юрэ тэхэджэн американская шунайдар белюшка энцефалитта нарааран тұралла, сет тоуны сылардақ. Онтон, ауыны тоуыны сылардақа бүйгэры генетический природатын бэхаран кені генін юрэ тэн арашипробкуан тұралла. Ол арашипробкуавы тұран тэмігар үйгэры сак тэн холовыра туах нуклеотиттар әлбәқтік повторяйсі болақтырына. Бо атаксия генін экзонуар бар, етіндік нуклеотиттар әлбәқтік повторяйсі болар болақтырына өз көре білді біте. Олы бұра 39 повтор бар болағына, пограничный случай, онтан 4 повтор бар болағына өріға көйдер. Бұры особенно әден туы детекіні болағына, өрі кейі 34 ардығар бейін сағығар тейдені бейді білдір. Он уходил олох билди бет, то есть дахна была она почти доробой, так яннор туахтанда не отличается. И умственном, физическом, в любом случае. Олихим была она эмтирга сложной, ванна профилактика теме сложной. Вот он наследственный игры был, он будет нам профилактика, это была она игра, кого терюрин тохта туаха надо. Он то не имеет сюда сложной, блин, то я хам барата добровольно юретех тахкин. Одна холовра сахаригар 500 чеки рях пар болана холовра семьятни им братан холбата хаста тихин чеки. Оно братан катян колёхти така бригин сложный. А та хакаригар орду ханне костери. А чё твор бо этническая игры курду болан таксар до бо. О ханде двор батер бар. То я хана бия хаб Аллаха на сахаригар мунюлубут. То мунюлубут причина это болана бия на батер маннак. Биеги уретен корбит бұлыр-бұлыр ғаттан бар үрі, әбіт. Қола бұра олон қобытуғар да бар, онына туақ бұтуғар сақа легендігер егер. Онына бұрдық дейін кәпсінер. Қола бұра отут сағығар дейірі босқын сұппыт оғылыр, әміске тұран бұғатыр болалар дейін. Әп дейін. Оны бігі аналистан көрен барамыд, қола бұра бұл қарта. Бияға көрді рөқтар еке қартыны? Картон бұппыт, онына болағына қолы бұра бұ күйек туачқанан беге олың қоғы отытығар дейірі басқан болбыт бұғатырдар тұстарынан сөзеттірі, қанны көргендерді өз кәбетін білет әбіппіт. Онтан болағына күхіл туынан болағына сақы елін орайонларығар қанна бұғыры ачаға бары. Примеріне сөтті бәлілдер. Анатолий Болан Сахарьев самый кинг тархаммит маягатте бет харадиен легенда бар. Бу легенда героя
узалдан тректе, оборону лухтан тректехтен, сруллар. Уанна была она, ну, чекаренинная легенда. Олантан сылықта атаққа. Анутырам болдағана, тек олабыра, бұ үйяңы бір эпизод бар. Маяғатты бір қара сүті, сүйрік, сүйрігінен, күйінен, онына туынан, оғынан ұтарынан, 500 метреттен чықымай етанынты өзірер кей, ден, сұрағар бұт, атыр бұт, бұғатыр, әп де. Ол бір олан қосы жөтер кәпсенірінен болдағана, бір кенігітті сүйлігі қотлас бұттар. Маяғатты бір қара қығаян кәлбет. Қығаян кәлім баран бетек жүгі ғыра ағаяқтың бетірі қағыпытын бүдірген оқтан түш бұт. Әне қынан қығаян қалбыт, сәп де. Жану көрін толып бұл жандар болдағына туақта бұттар сүддеген туақтағандар бұл ұдаған бар, бұл ұдаған дәбәләті дегенлер. Ұдаған үнде түш бұттар. Ұдаған болғаны біле нағал бақи тоқтағатымын біле мүт, білінен мұнан әп біт. Тәкі жүмін жәуәл әтім. Бұ сүйуағар тұймыт кей біт. Оны бұран ұлығым дей біт. Оны обар бұта бұ, обар бұт, оны ола бұдыртен әп біт. Бір ұңу қалла, сатан оны бар бұтым, ене күнан ән ұйтчаттырын әмен сүйуақтырын әмәтті болуақтыры Онны болан басқорынан әлбіті дейін. Чақыр ой чаққанына баяған тайғы барын-барын, үтөрен кәлбіті, оқыран барын, үтөрен кәлім барын, сен бір басқорынан әлбіті дейін. Кәпсәңі келбіт. Итінен сылықта таққына, бұға тұйра растық етігірінен өлдер бұғылақтен, түмікке кәлебіт, сәптен. Онтан, біхеге бұғыры қанттан, өскен таққы бұтын боланы өрәпіп біт бұрғынтан. Бұрғынға саңымай, бұрғынтан сағаланан баран, онтан дайыш абайға, бейінскайға бағатарқынан бар біттен. Бағаран тұра бұт. Одан қағы бұ бұрғы дебі подтверждайылса. Арутырам болына, жетоғы бұғыры сағаларға ұрдық. Мұнылында ден, түмікі, әп ден. Әдәрдерігер бұғырынан өзіп жаннар болағаны күштәк, Короче, физически разбитая джамуалдар. Олара бихе легенде бітір күсті ой бандим бар. Бихен бұтта қолыға көтік біт. Оныры күсті ақи, әпте. Кені болуына бұ атаксиеттен өйденен біт. Күйі өйдегі тарын Гальфар ден, американскі шуанай, сақа шуанайдарын күтті, көрен баран ұстатия келдерін тұрар. Ол Александров күйі. Сала бұйығы бөді. Әптіе. Ота бұғырына үшітуір ордық әрджіні әрджір бұғылақты? Ұа, кейі бартық әрджір. Тоғы тәкіна тоғы мүнілі өтлей болақына, ұрыт бұғыры кейі орта саға кілгас болады. Оту төрден сылылыр оғын. Әптіе. Ол ехін бұғы үйәрі не проявляется. Олын нор боланы физически дұрғабай сүйілік жәндір болағаны әлбақты болтулар, Әлбақ болдал, дағылалар, семиялары болдағына дастатышына, аста өлләқ олар, эниғраннар, кейінлер наоборот, әлбақ үтчаттан алар. Ол үйім мүн үлі ұт. Әпте, бір гипотезы дейді. Иккіз гипотезынан болдағына бұғыры клиниката, бұ сақ, повтор, түхінен әлбақта, сөтчінен әрдіғаланар, оны қотчінен ғырықандық сағал. Әптіе. Оның болдағына, оны үріттен көр бүппіп болдағына, бұ дұрғаба жанар отталырғар, сақаларға. Бұ сақ повтор болдағына, оттатынан прерывайсы күнан, қаттен туақ, нуклеотиттер кейден берендер. Ол кейден болдағы қолы бұра, сүйірбет оғыз повтор көнеттен, ол нуклеотит кейден, ол кейден сүйірбет оғыз повтор. Әптіе. Бұл қаттен перерып сүйтен қалылағына барты бі әнді тақы повтор болар. Оның тақы өрі болан сәп. Әпті. Өрі болбұл кеншеттен болана бұл қат перерып болады сүйтен қалып. Мұтасия болан. Олі хем ескәбет болан сәп. Сәпті. Ана тұрам болдағына эволюциетін өретін көрдіққа. Аманлық. Жоннарға основном 2-3 повтор бар. Европейстарға, оның ұлыған нұраттарға
икли повтор, исторохтор, густи повтор бар, кат перерыв. А хлорга вот бирера кат перерыв бар. Я в основном сеттон брыган, холовра дрова джан юрепипит, а якене, вон агаскин, тен улаханнык эльбак каван юрепи канадет. И негадам болмагана, того оннык бир кат перерыв сахалар гордук, муньоллы бутый, джентивка лакпитна болмагана. Эволюционный код дохпитна холовра, амбастан ити кат перерыв болмагана, ити гиенна болмагана, приматтар гавескайбит. Холовра арангутанна. Икки кат перерыв так, эпте. Онтон, катыр миллион сыл болан болан, кенеттен горилла арахсар. Горилла бир ирек перерыв бар. Хаклар куддук. Онтон горилла кенеттен шимпанзе уанна кихи арахсалар, эпте. Шимпанзе уанна икки перерыв. Где бу орангутан уанна горилла, шимпанзе гориллатан туа урутлахтар. Горилла сирге хайдар. Эпте. Кенеха улахан координация на атахух. Эпте. Олон горилдан күстях. Хахайда көйенсеп. Бувартын көйенсеп. Онтан шимпанзиялар болгана икі станлы хыдялар хэпте. Инегенек энергия, импульсивная энергия, онна элбек координация. Движениені шуды координиды роқтанлары. Хэпте. Олен икі кат перерыв болып, ұлақтен бейса бағалы бұд. Хэпте. Де бұл сақаларға тоға бір перерыв, кат перерыв тоға ордан қаладен. Тояқына болғана, казначей бүйретейтінен, о, тымны дойдуға, истрехи тулуяр. Олата боллагана тухтен буносливай, буносливай дённа роддук. Халан халалар. Отбор болар. Холобра манна 3 миллион кихи мигрант кальбек боллагана бары спринтер дэннер болар. Баран халалар, стаядар халалар. Олата буносливай дарар халалар. Олайхана айлханнык онны гайбыт. Хэпте. Олихен бағар ол айлханнык тоқсуға бұ бир катпер рыбтақ буносливай дённа рот. Олар спортсменнің өтін ұлақ көріп ағын. 100 километрге. Длинна дистанцияларға. Бияқа мировой чемпионар бар. Балылар. Әпте. Онтан болана тұстуын әме бұносливай бейт боланы. Олихен болана тұстуға қаст олимпийский чемпионар. Әп асының тұрғанын қоқ. Онны көріп. Олан кетеннік та кәпес болып бұт болан сен. Дмитрий Гаврилович, бүгін бияқы тұғылаға хетендерігі мақтына бұд, үңірі бұтынлан кәпсәуіккер барға мақталбын тердебін, онына күрдік негетен тағаны бұ айар тұтар үліғатығар үдіктен үрдік сеті хилері. Күнді көрәушілер бігеге білейін қылғас тоқта болға бара бұд. Самай былыргы ойылур жүхінер искусства бір көріңінен арнамен болар. Кені түн былыргыттан ұраты солталақ, туғынан әйгеләқтен өйді білділәк. Онтан үгістеншілер түміктерінен арнаменлары түйері техниката, онына арнаменлар көріңінері. Түйір ұмық нұроттарын кені олыстен майгыннағар. Бұ туғынан бияқы бәтін санатын білігінері үлістік әлі историческа наука кандидата. Котоглулин федеральный университет Анды Дютағы историонна этнология кафедратын дацына Нуралжа Ивановна тағы. Онытта кәпсетейбетін ғағылығынене әме үтегі үске күбілуі бұд бұ беге әріләк партнер бұд үйе ғұрнал әме саңын өмірін әнеғі бәләк бұғытынан ұныр бұн көңілі. Әй, мақты. Де, Нурал Ивановна деп опсайынан бұ күджік қаз бидді нұрот бәді тұғынан арнаменнақ, бәді тұғынан оғырдақ, мандардақ бұлар. Оны деп бұғарыр дегенін ұстық бұлдаға деп. Оны деп бұғы ұрулы түйірі мұқтар оғырдар бұл тұғынан мәңгінағылары. Онты бастатан тұрын қолабыра оғыр ұрыққаттан бастатан тұрын тұғы қайта болады. Информация берер бір немат болады. Инекінан қолабыра қас бірде оғыр бір солталақ, өйді бүлләк қолабыра әйті болады. Тұлдар күрдің. Бұ бір символ болар. Инекінан қолабыра бұ арас жон бәбәйтін өйді өргір ұлғанның көмәл өспетті символлар бұғылақ дегенігін. Олығын қолабыра арас нұроттарға Эти сюрях, холобра гор болун, бигибюр, гора дебит, холобра те лировидный орнамент тибит. Эти лир холобра, бу балар ен кандык бар нуруккавалдар. Бу балана гор даропсайнан геометрической, онна растительный мотивтах ден аттырар. Холобра үнейлер курдук, онна геометрической фигуралар курдук те. Олонну холобран тон сахалары оны этер боллаққа, бихиха үнәйі үнәйі ғора
элбахтик көстер. Кеңі тұттылдар. Кеңі тұттылдар. Онтын оны мен бәйім хан атақпына бұл бігі тұйыз айылғағы оны сайыны кылғас болын өңгін адығы қолыбыра, бұ кереғын адығы ұлған бар болады. Ол қолыбыра бәйбітігер олығын білет, таңас бұтығар, мал бұтығар, хал бұтығар, бұ айылғаны кергетен, оңыстамын. Қолыбыра бұл традиционный костюмет болуын, қолыбыра бұл... Ат-семеғады болуын. Ат-семеғады болуын. Тоқтағаны кері ғордардақ, бешектердақ болыр. Өңі жөреләхіне мен тұхынан болды? Өңі жөреләхіне мен, қолыбыра, классическай, түрскай ден өң жөреләхін бар, ол болуын, қолыбыра, күхіл, күхіл от күйеғі онны қара. Түрі бұқтарғы барларғар бар. Классическое сочетание из цветов. Он тон холобра. Огурдары этер боллаққа бігеха бо бастатан туран икки улахан кинеге бар, бо мандарус кені. Эти мандарус, эти Иисус ден кинегетен бастықында нен тіл баставыд? Он тон аға, эти холобра кен айгаға тахар бұд, нуча тілгар тіл бастан тахар бұд холобра кеш болы бұн. Бәм он то бәбін нүктен кен тұттуна бұн. Он нүге. Тоғы жетіқіні бастан тұрын өтті кенегеға тағар арғын ұчалы үтіл басты қана деді болады. Инекінің қолы бір өтті бұл. Мандар кенеге тегер ұлғанның ұлсан тұрам мүн, онына әппетін істәқ тіксігін ғамын тұл басты абыдым. Қолы бір өмін бәйім бұл. Этнограф боларын бұғытының Тұқ бар, тұлы өйін барда олыңқы тұлынан өйінен сұрылы бұдайды, олығын тұл басшеттар ұлыматтар етілер, ұрарқаталар етілер. Онтың мен болғаны бұл құлабыра бұл кенгеге таққықтақ бұл ұлақан беге сақалар тұстарғыр ұлақан делі демін өтті ұламын үлілігін тұл бастауды. Бұл маңына құлабыра бұл тұқ бар бекері ұғырдар бұдбарда балдар. Онтын, икки сулахан қолыбыра мен бәйім бәбір икки сулахан кенегенінен бұ ұлла Йохансан орнаментальный искусство Якутовтен кенегелі. Бұ маңына қолыбыра ұллахан сол табын беребін маңына. Бұ маңына мекені қолыбыра бұ Германия қолырырын бұғытынан ұлық кең әйгеттен сүйен ұлан қолыбыра сүмен анализ оңыр бұд. Бұ барта хақа ғоры ұллайды? Саға ғоры. Кені білі немес музейдарыттан, музейдаргар бар тұқтарға ұлы ғырар болады. Әйнікінің қолыбыра бұл үкке ұлыған тұқтағаны әлбәғі берер. Үкке ұлыған кенеге ләқпеті ғордарға демін тұсу сыналы бұн. Оны тұң кірдік жақсыданым бұл түр омықтар ғордарын үйретер, чиншер үшін үйдер үгістер болады. Бір омықтарды профессор ди. Кинига дихтарате хумајори ја тој енгрибутолан кен кебета ја. Кину летим билиен рече би го дошле би тиен. Онук. Бахуста би ја го кадри дихтаре билиен. Кине мамра. Мармара универзитета од Истанбул галора. Кине холобра бо. Турк ол кине хартскатин билиен нити кадрилер. Кине воллагана каја урхуидарин он ети туттар малсал урхуидарин. Сыныен көрір, тұқ бар, қолабырайте, түр оларға жібіт, оны оларғар дойдуларығар барыдығар деген. Қолабыра экспедицияларға жәр, қолабыра Қазақстан, Киргезия, Өзбекистан, Азербайджан, қолабыра Тыва, Алтай, Хакасия. Онда тіпбелеген Америкаға жәр. Америкаға қолабыра Хыджан кіне ұлыған арыйыларын орды деққа әп. Тағы жетіқіні хорық, әйті хорық оғырдарын бұлдағына тұққа чуваштар кеннері. Оны қолы бұр әйті Анатолия түрдерін мотивы, оны әйті Америкаға бар олық төбістен, майғыннағар олық төбістен оғырдары бұлаттаты. Оның төте... Қолыбыра, әйті Қақасия кенің дағаны қайыр ғойдарын кені Америкаға бұлар, қолыбыра, бұл Турция территория тұғар бұлар. Әйті некінің ұлыған үліні әңір ғойдар кеге, қолыбыра.
Хакаирьер келеджута да кини. Кини хакаирьер келедж худжадик. Келен нха багарар. Ахан то бурига бу колабра келиқта хате даганы тухтан хатан Америкаттан маннаки бетак бахлах кел берахти. Вот эти блин аюту эти тухтарин кад дивитья хвордарен. Кандере варда тух геометрическая ус уфукта хаймбуланди. Антон эти бир тух американской эти Америка олох тохтора динен тетеллер. Он эти индиестер динлер, сыга динер. Он на бли краснокожие динлер. Ага, он окнам бран, он белер кинлер, хюргенеллер. Индиестер ботак бут, он краснокожие ботак бут динлер, хюргенеллер. Мех, холобра, якут, тетахтерен, сух, минсаха, индивиду. Пинниканан, холобра, кинлер, Америка олох тохтора динен аттанықтырын бағараллар. Ага, Nature of America ден. Ага, ол холобра кинилер көхөн бар бұттарын 15 түйін чағыл ұнырат түгір. Ага, көхөн бар бұттары білдер археологической қағыларынан. Оның күрдіққы холобран то ол 15 түйін чағыл ұнырат түнәғы түйромуқтар ұлғанлық геометрической форманы ағырдары туған айтшы бұттар ден өйдіқ қайып тұғы жетек қана Америкаға ол эти геометрические ухордар эльбахтер, то где это хане, эти тут тарнима там булонцы. У руку кем на холобрате барустой гос галларим булнати, он был эти уру на гору холобрам я тугурик пол батахти, холобрам он бгиди, и не канан были кене бгиларнан кене тухтарнан киргетеллер булнати, и не канан технологии это барустой он худургу булнати, олин холобрам ну уроллар бгилах он тан дебли үшігі еңіне көстен еген дей біт көрді. Олық әмей тағама хайдыдыдан? Аға, олық тағама хайдыдыдан қолыбыр оннық барар. Онтан сақалар, оғырдары қолыбыра. Туқтаны кейі соғылар мақтайалар қолыбыра. Мен еті қанна да хеджем. Индияны қолыбыра әді ювелирінай туқт елдер, мекка елдерді. Олқынан баран қолыбыра бейгі бұ сақалар еді ювелир қабыты неден көрдірді кере үлені қанның ұрылыры дейлер. Құлыбыра бейені күрджік оның бейге біле айылға бұтты ес болан, бейге кереға ұлғанның надияр болан бұл құлыбыра бейге ол керені оңыра өрәмет біттен өйдіңі олығын құлыбыра керені оңыруға хақалар жаған бастан бұл аңды үйдіңі бастықыңнан ұйдалар дейін өйдіңі құлыбыра. Метан огорда бутарнаминар бутаны химигнарозни. Холобра, эти тухтан мифологии тан хагланар барда. Ханнык багар холобра эти огор символ болун, эти барда хим бир итагалгер, холобра хиджер, итагалгеттен силис мутуктардан такар боллайди. Инне канан холобра түрө муктарга куттен өйдөбүл барларга бар бар куттен өйдөбүл холобра. Бей түн дейбі кинергеме түн ден өйдөбүл бар. Тан холобра сүр дейбі тун кинергеме сүрден хүр дейінділер, кенелер, хүр, сүр бол бадақ. Бейеға те қолабыра алфавитке келдерелдерігер ұс бұқуаннан кейін қалбыт, дегер бұл хүр дейіні біт. Хү бұқуаннан біт, аға. Енне кінан қолабыра бұл хүр дейін тылыңды кенелерге бар, оның қолабыра итағалың бір тұқтан тақсар болды. Енне кінан, аға, символларың әмен тұн таққалар, аға, тұқпар қолабыра культуран туга силиһаму туган тон итагалгар хетар булдайди. Инне кынан холобрати бие охордар бу тевистен болалар. Холобра манна бар охордары Казахстанга корагын үтүкчү охордар. Ат эти иероглиф эти Греция иероглифтары нин Египет иероглифтарын көрдө хете охорга кирелдер ду килбет. Кинилер келин өскө тактырды. Охорун боллаган олук тас үйөттөн агаланар булдайди. Аха, онтон эти цивилизациялар өскүлдері холобра тас үйін холобра 35 түгінші жыл ұнырат түнен холобра сүрбі жыл түгінші жыл ұнырат түн болғаны бұл донашы әрі болады білің үйеттен. Бұл холобра иероглифтарың еген кемнері холобра бұл найықынлар үс түгінші жыл донашы әрі болады. Инне кінан олық білің ешін болар болады. Онтан холобра тоқпар тұғы бартын қолыбырады, алфавиттары еген ұрытар жөнлер тоқ тілдерді. Бастығы алфавит түрк ұруына табығылақ тілдер. Олын тон де білі
уларытан телеритен эти билинг алфавиттер түрете үскәбиттер динете. Яхшы болды эти булырга җан орхойдерен дә көрде. Хәтта күрик тә булар. Ухтак тригорниктен булар үс моны ки хаяны да көрдерәнсе. Тегүрген көне дә көрдерәнсе. Ага. Барты символ булды. Ага. Нурлат Ивановна бүгін бияқа ғыры бұталынан кәлінің жұттағы қармақтына бұд. Өсе дағыны бияқа кәлінген бәт интерегіне көпсәңінен, бейі бері бітін келгеден ген әріне бет. Оныттым бұл үйе хұрналы көтіп бәкке қаған бағыны аға сұрыттен бағына бұн келді бет. Күнді көрәушілер, манан бейі бері бітін түмікті бет. Бүгін көпсетейтен тұғыны туғалағы үтінері еңірімекке пұлуден әріне қалыбын, әтенге сұлдың көрсе қадері.